Artist yw Nathan Wyburn sy'n defnyddio bwyd I greu celf. Spaghetti, hufen ia. Mmm, edrych yn ffein. Ond, heddi, mae fe'n cael hoi o ddefnyddio'r bwyd ac yn defnyddio paint. O, diflas. Ond, mae e wedi dewis peintio gyda'i drad. Ie, yeah, pob lwc dan aboi. Pwy sy'n dan I tromade? Pel droi diwr, falle? Ble mae'r bêl na?